Bueno, en este vídeo voy a realizar la apertura de este medio cilindro MCM, creo que es el 10º. Este me lo ha mandado Levi. Creo que es de Ben, por lo que pone aquí. Y me imagino que esta llave se la habrá hecho él. Le gusta hacerle llave a todos los cilindros que no la lleven. Ya me lo confirmará. La verdad es que está hecho un artista haciendo llaves. Ya me gustaría a mí hacer que quedaran así. Y nada, voy a ver si lo abro. A la primera. Este es el primer contacto que tengo con él. No sé incluso si esta ganzúa de Levi será la apropiada. Y ahí está abierto. Bueno. Ahí se abre. Bueno, pues nada. Este. Por fin lo abrió. Bueno, tenía yo por lo menos ganas de abrirlo con esta ganzúa.